Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat beriman? Semoga Allah senantiasa memberikan hidayah dan karunia-Nya kepada kita. Sahabat beriman, pernahkah Anda mengalami batuk? Menurut ilmu kedokteran, batuk adalah tindakan refleks yang dilakukan untuk membersihkan tenggorokan dari lendir atau iritasi akibat benda asing. Batuk dapat disebabkan oleh virus dan bakteri, kebiasaan merokok, asma, dan efek samping obat. Secara medis, ada beberapa upaya mandiri yang bisa dilakukan untuk mengatasi batuk selain dengan mengonsumsi obat batuk. Caranya adalah dengan beristirahat yang cukup, banyak minum air putih, dan mengonsumsi madu. Namun, ditinjau dari sisi akhlak, menurut Ustadz Zanum, batuk disebabkan oleh kebiasaan seseorang yang di dalam berbicara bernada tinggi, penuh dengan kejengkelan dan amarah. Pertanyaannya, bagaimana mungkin akhlak bisa mempengaruhi kesehatan seseorang? Sahabat beriman, di dalam surat Asy-Syura ayat 30, Allah berfirman, yang artinya, dan musibah apapun yang menimpa kamu, adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri, dan Allah memaafkan banyak dari kesalahan-kesalahanmu. Hal ini berarti bahwa musibah berupa penyakit yang dialami seseorang disebabkan oleh kesalahan dan dosa-dosanya sendiri. Jangan menyalahkan makanan, apalagi makanan tersebut halal. Menyalahkan makanan yang halal berarti menyalahkan Allah. Dalam surat As-Sajdah ayat 21, Allah berfirman yang artinya, dan pasti kami timpakan kepada mereka sebagian siksa yang dekat di dunia, sebelum azab yang lebih besar di akhirat, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Siksa dekat di dunia maksudnya adalah musibah berupa penyakit, sedangkan azab yang lebih besar di akhirat maksudnya adalah neraka. Artinya, bagian tubuh kita yang sakit di dunia kelak akan disiksa di akhirat. Sangat mengerikan, bukan? Oleh karena itu, bersegeralah memohon ampunan kepada Allah dan belajar memperbaiki akhlak agar kita diberikan nikmat berupa kesehatan di dunia dan dihindarkan dari siksa api neraka di akhirat. Kemudian, bagaimana cara menyembuhkan batuk sesuai syariat Islam? Caranya adalah dengan memohon ampunan kepada Allah atas segala dosa yang dilakukan yang berhubungan dengan batuk, dan memperbaiki kesalahan dengan tidak mengulangi perbuatan dosa yang sering dilakukan. Sahabat beriman, berikut ini adalah cara berdoa secara Islami yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, agar kita diberikan kesembuhan oleh Allah dari penyakit batuk. A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirobbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barokta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidum majid. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, aku memohon kepadamu, jika batuk yang kualami disebabkan oleh kesalahan dan dosa-dosaku di mana aku sering berbicara dengan nada tinggi, penuh dengan kejengkelan dan amarah. Jika itu salah dan dosa di hadapan-Mu, ya Allah, maka aku mohon ampuni dosa dan kesalahanku. Ya Allah, berikanlah kesembuhan pada penyakit batukku ini. Semoga dengan sembuhnya penyakitku bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaanku kepadamu. Amin ya robbal alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bacalah doa tersebut dengan khusyuk dan jangan lupa untuk memperbaiki akhlak dengan belajar untuk berkata lemah lembut kepada orang lainnya. Semoga Allah berkenan untuk mengampuni dosa dan kesalahan kita dan memberikan kesembuhan dari segala penyakit. Semoga video ini bermanfaat dan bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.